Starfsmenn hljómskálans verða sannarlega í djassinu sínu í næsta þætti. Hið forna og hættulega listform djassin verður rannsakað með varfærni og hæfilegri virðingu. Langt leiddir spunameistarar verða teknir tali og gömlum djasshundum klappað á röngunni. Missið ekki af hljómskálanum í snarstefjaðri uppspuninni sveiflu á laugardag, hér á RÚF. Nú bara búin að týna mér, ég